Юлдашар, чун пуд лагьай сефер я кӀвале жезвайди. Вилик чӀехи мярекат кван. ЧӀалан сувариз, хайи дидед чӀалан сувариз талукь тир. Иниз килигна лап куьрелди за тӀалабда чи юлдашривай куь фикирар, куь меслятар лугьун. Буюр, Умар Сираждинович. И оргкомитетдал куьне лагьанвай тир, Нариман Шамсудинович, чна тухузвай тотальный диктантдин текст дегишарун. А текст дегишарна, чна квев агакьарда. Амай мярекатар вири чи пландиндаллаз тухузва. Четинвилер авач, накь чна нетижаяр кьуна, кьуд ва кӀуьд лагьай классра кӀелзавай аялрин арада сочиненийрин конкурс кьиле фена. Кьуд лагьай классда кӀелзавайрин арада гъалибчи хьана Вагабов Агьмед, Агъа СтӀал Къазмайрин школа, кьвед лагьай чка Гамзатова Герейханова, сад лагьай нумра, ва Бабаханов Нариман, Кьасумхуьруьн сад лагьай нумрадин школадин ученик. КӀуьд лагьай классрин арада сад лагьай чка Шагьрагимова Амина, Курхуьруьн сад лагьай школа, Шагьрагимов Гуьлан, Кьуланхуьруьн СтӀалрин школа хьана, ва пуд лагьай чкани Рагьманалиева Кристина, Герейхановский кьвед лагьай нумрадин школа. Ибуруз чна чи управление образованиядин патай грамотаярни, и чна райондин 30 йисуз бахшна акъуднавай энциклопедия, и ктабарни багъишна, нетижаяр кьуна, сайтра эцигна. Аялрин бахчайрин арада виридалай хъсан дидед чӀалал тарс конкурс кьиле физва, давам жезва. Чкадин телевидениедани гьабур съёмкаяр авуна алазва, яваш-яваш и соцсетра, инстаграмда ва сайтрал алазва. Идалай флешмобар давам жезва школайрин ва аялрин бахчайрин, аялрин иштиракзава и кӀвалахда ва муаллимри ва тербиячийри. Ибурун нетижаярни чна кьада. Чаз и пуд ктаб авай тир, чна презентация авуна кӀанзавай, Лаева Лезги Магъар презентация хьанва, муькуьбурни ийида. Идалай алава яз, Нариман Шамсудинович, тухузвай мярекатар гила чна, Роспотребнадзорди протокольное поручение авай тир. Истемишунар кьилиз акъудзава, ихьтин проветривательдилай башламишна дезинфекция авуна, средства индивидуальной защиты чпи абурни хвена, мярекатар тухузва. Фейи оргкомитетдилай гила килигна чна ежедневный мониторинг тухузва, ихьтин са кӀус кьван тӀимил хьанва начагъбурун кьадарар. 13%, 16% авачир аялрин кьадар гьакӀ я. Вуч четинвилер ава, Гьусейн Абидинович? Вуч месэлаяр гьялиз хьанвач? Вуч ава? Чавай гила, Нариман Шамсудинович, и чаз тухуз кӀанзавайди и конкурс, и аялрин бахчайрин арада, чтобы абур кӀватӀ тахьун патахъай, чна гьар ада ам тухвана, абуру чаз рахкурзава. Четинвилер ахьтин абур авач, гила вири бахчайризни кӀанзава чпин телевидение атана, вири школайризни кӀанзава, гьабурни агакьзава, чна жедай формада тӀамизва. Маса ахьтин четинвилер авач. И протоколда ганвай вири тапшуругъар гьялнава. Месела, ихьтин месэлаяр ава. Справка гьазурнавай тир, хореография месэлаяр школайра, садикра гьазурнава. Зун агакь тавунвай месэлаяр я. ДаркӀушрин аялрин бахчадин тӀварцӀи патахъай меслятар, фикирар авач лагьайди. Ахпа идахъ галаз сад хьиз, Нариман Гъазалиева тухузвай чӀехи флешмоб конкурс, урус учительницадиз талукь тир мартдин. Абуруз вахтар ама, гьана чибур иштиракзавани, иштиракзавани заз чизвач. Анализ вад лагьай классдин ктабдин чи ассоциациядиз аялрин авунани авуначни заз чизвач. И молодёжный парламент, волонтёррихъ галаз флешмоб тухуниз гьазур яни, гьазур туш, чаз чизвач. Ихьтин месэлаяр ава, абур патахъай вуч лугьудатӀа лагь, буюр. Чи ада пешекар вучни чазва, Назим Магомедовна, вуч анализ, кӀвалах гьадалайни анализни квел агакьда, Нариман Шамсудинович. И куьне дегишвилер туна, правильно, и приглашениени туькӀуьрна чна, не тотальный диктантни, ида и анализни къе агакьарда. Буюр, амай юлдашар, фикирар, меслятар вучир аватӀа. Саид Мирзоевич, авани квез лугьудай гафар? Заз адакай лугьуз кӀанзава, Нариман Шамсудинович. Куьне хабар кьазвалда, фейи адан конференциядин кӀвалахар гьикӀ хьанатӀа, умуддин гьакъиндай, умуд патай. Малум тирвал, кӀуьд лагьай конференциядиз конкурсрин конкурсрин, ахпа муькуь акъажунрин гъалибчийриз, иштиракчийриз Умуд фондуна гана вири инсанрилай башламишайла 360 000 манат пул. Има тухвай КВН-ар ва муькуь мярекатар квачиз. Ахпа гьадалай алатайла, октябрдиз тухвай лезги чӀалан юкъуз Умуд фондуна гана районда кӀвалахзавай вири лезги чӀаланни литературадин муаллимриз сардаз 5000 манат пул, 89 муаллимдиз. Ва гьакӀни гьадалай алатайла, акъажунрин, конкурсрин иштиракчийриз, гъалибчийриз гана кьуна 230 000 манат пул. Вири чаз хьайи мярекатриз Умуд фондуна чара авунвай пуларин кьадар миллиондилай гзаф хьана. ЦӀини гьахьтин фикирар авазва, гьадалай тӀимил тушиз, чна гьахьтин къейд ийида чи вилик кьиле квай чи жегьилар, чи конкурсрин иштиракчияр, гъалибчияр. Ахпа са тӀалабун ава, гьамиша жезвайди я, и гьабурун гъалибчийрин список фад хьана кӀанда, тахьайтӀа са югъ амаз жезва, ахпа грамотаяр чапдай акъуддавайди я, ахьтин калтугунар жезва. ГьакӀ ина тӀалабда, ни лагьай кӀвалахар аслу ятӀа, жезмай кьван фад кӀвалах ийида. Библиотекада, Нариман Шамсудинов, библиотекайра сад хьиз физва мероприятияр, мярекатар, лезги чӀалаз талукьарнавай. Абур гила гьакӀан физвайди я, гила са идаз талукь яз физвач, гьар жуьредин абур кутунвайди тир чна пландик. И йикъара квез акуна жеди, тухвана мярекат чна, конкурс. Алирза Саидован шиирриз талукьарнавай конкурс тир. Вири хуьрериз ганвайди тир чна, гьар жуьредин шиирар жедайвал, и сад хьтинбур тежедайвал. Аялри, хъсан лагьай аялар чпин чкайрал гьахьтин алакьунар хьайи аялар гъана чкадал чна тухвана конкурс. Гьанал гьа конкурсдал, конкурсдиз тӀвар ганвайди тир «Эбеди тӀвар тунвай шаир» лагьана. Ахпа хъсан иштирак авуна аялри. Ахпа заз инал лугьуз кӀанзава, гьа и Умуд фондуна ийизвай кӀвалахдин ашкъи кутазва чи аялрикни. Гьа, адаз килигна лап ашкъидивди иштиракна аялри хуьрери. Ахпа исятда чна ходатайство ганва пуд аялди, гьанал чкаяр кьур чи фикирдалди. Ахпа гьабуруз гила квевай вуч, гьабуруз ам гуз жедатӀа, пишкеш гудани вуч жедатӀа. Гьабур, гьам чӀехи кӀвалах жезва исятда тухузвай, чухсагъул чи вири библиотекайрин патай гьа кӀвалахда. Ахпа чна Алирза Саидоваз акъуднавай хъсан ихьтин выставкани, плакатни ава. Гьам гьахьтин чӀехи алакьунар авай чи лезги шаир я, чна гьадаз къенлай кьулухъни, йисан къене тухуз кӀанзава литературный вечерни. Гьадан ихьтин акъатнавай вири гьахьтин гьар жуьредин яратмишунриз, ктабриз фикир гудайвал. Ахпа чна вири, чна лагьай тир газетрин, журналрин выставка акъудна лагьана чкадал. Ихьтин аман ганвай чна четверостишие, адаз: газет, журнал багьа я чаз, лезги чӀалал рахазвай, лезги халкьдин тӀвалар-квалар гуьзгуьдай хьиз аквазвай лагьана. Гьанал чна гьарна кӀватӀна газетар, журналар, идалай вилик акъатай газетар, журналар, гьабур ихьтин чӀехи выставка ийизва чкадални. Ахпа къе заз лугьуз кӀанзава, чна и алатай вахтунални лагьай ихтилат тир, мярекат тухуз лагьана, чкадал ихьтин адетар хуьн патал, чи лезги чӀал акьалтзавай несилди рикӀелай алат тийидайвал, чӀехи дережада жедайвал гьамиша чи чӀал, чна тухузва мярекат. Исятда 10 зураз гатӀунзава гьанал, чухсагъул Эльвирадизни, гьахьтин мумкинвал жагъурна чаз гьанал камера дугурна, сниматьдайвал ийизва гьа мярекатни. Ахпа чна тухузва конкурсар, гьар жуьредин маса конкурсарни чкайрал вири филиалра. Беседа тухвана центральный библиотекада, «Зи чӀал рагъ я» лагьана, ам садрани хкахьдач тӀвар алаз. Ахпа чна лезги чӀал хуьниз, адетар рикӀелай алуд тавуниз, акьалтзавай несил чи культурадихъ, адетрихъ агудун патал постоянно библиотекайра тухузва ихьтин индивидуальный беседаяр къвезвай читателрихъ галаз. Гьа и райондин пландик чна кутунвай чӀехи пай, ихьтин планламишнавай шейэр чна тухванва, чна тухун ийизва и конференция жедай йикъалди. Вуч кӀанида кӀан четинвилер? КӀанида кӀан, Нариман Шамсудинович, гьа камеради ам я жезвайди. Филиалра гьазурвал акуна мярекат тухудайла, ну, гила чун гъавурда акьазва исятда, гьа и начагъвилихъ галаз алакъалу яз мумкинвал авач. Эльвиради алахъзава куьмек гуз чаз, Ну, жезвач ман, филиалриз физ жезвач. Чна инал лагьай тир, Гьажибек Гьажибековаз тухуз кӀанзавай тир мярекат. Ахпа, ну, тахьуйнихъ галаз, ам абуру чпи гьакӀ снимать хьи, роликар авуна вегьезва гьабуруз. Гьа четинвал авазва кӀус исятда. Аялрин яратмишунин кӀвал. Лезги чӀалаз талукьарнавай конференцияди планда къалурнавайвал, выставка тешкилуниз гьазур я, ана ковроткачестводин, ана кьванци къапарин, кройка-шитьёдин, ана лезги милли гегьеншбашрин ихьтин ва и Умелые руки кружок ва амай вири кружокрин аялри гьазурна хъсан алатар чна тамашачийрин фикирдиз гъида. Идалай гъейри ана чна лезги милли тӀуьнрин хъсан тӀямлу хуьрекрин ачух столни тешкилда. Ахпа и лугьуз кӀанзава, идалай гъейри концертный программадик чи вокальное искусство кружокдин аялри, Куьре ансамблди чи райондиз цӀийиз тешкил хьанвай достопримечательностей, СтӀалрин багълариз туькӀуьрнавай цӀийи мани гьазурнава. Гьамни чаз концертный программа тамамариз кӀанзава. Идалай гъейри чаз лугьуз кӀанзава хьи, чи и чӀалаз талукьарнавай шииррин ва манийрин флешмобарни гьазурзава вири муаллимри, и кӀвалахар вири чи сайтда, Instagram-дин сайтда, страницайра машгьур жеда. Музыкальная школа. Сагърай, Нариман Шамсудинович. Чна ина планда билянмишна кӀвалахзава, Майрудин Баханович согласовать хьана. Ахпа заз ина лугьуз кӀанзава, алатайбуру лагьайвал, Умуд фондуни чухсагъул, лап руьгь кутуна чи аялрихъ ихьтин чпиз какой-то материальная поддержка хьайила. Чухсагъул Эльвирадиз, садрани ваъ лугьун тавуна, постоянно чаз куьмек гузва. Чи школада тухузвай мероприятияр лагьайди планда аламишна, оформление стендаяр чна авунва уже школада. Конкурс на лучшее чтение стихотворений на родном языке. Конкурс тухванва. Пуд аял победителар къе сят кьведаз чна клубда камера гъана снимать ийизва абур, КТВ-да къалурда. Ахпа конкурс на лучшее исполнение народных инструментов. Гьа конкурс хьана школада, гьана чна аялрин оркестр хьана и аялрин ансамбль гармонистов. Гьабурни чна КТВ-да къалурнава, вирида за чиз килигна, ахьтин кӀвалахни хьана. Ахпа флешмоб чна тухванва, и тухун хъийида, къен жеда гьам. И чаз са шей ама тухуда круглый стол, и Аби Камилов, Сажидин Садисанов тухвана, къведайни далай гила гьам чаз тухуз кӀанзава. А так как четинвилер авач, вири планда авай чна кьиле тухузва. Художественная школа. ЧӀалан йикъаз талукь яз 16 лагьай числодиз чна лезги чӀалан алфавитдин выставка, конкурс кьиле фида. Конкурсда гьана комиссияди выставкадин нетижаяр сад, кьвед ва пуд лагьай чкаяр къалурда чаз. 18 лагьай числодиз чӀаларин йикъаз талукь тир выставка, лезги писателрин, поэтрин выставкани кьиле фида. Мад са выставка Гомер 20 лагьай векдин, СтӀал Сулейманан художественный жуьреяр, гьар жуьре акварелдал, карандашдал, выжигандал авунвай выставкани жеда. Са выставка мад чна тухун хъийида лезги адетрикай, лезги кӀвалахрикай. Четинвилер авач, гьазурвал акуна. Молодёжный парламент. Чна Маин Надировнадихъ галаз кӀватӀ хьана, лугьуда общий флешмобдин, гьа территория чна, ну, паркунидани, гьинидани, гьа фейи сеферда чна кӀватӀ хьана, иердикай подготовиться хьана тухуда гьа общий флешмоб. Чунни гьана жеда, гьабуру юкьва аялри. В данный момент гьам школайра чпи куьмек гузва. Ахпа и флешмобдин патахъай чаз ихьтин точно массово чаз ихтияр аваз хьана хьайитӀа, гьазурвал чна акунва аялризни ганва школайризни. Чна гьамани гьакӀ тухуда. А так чпин арада ихьтин акъажунар, гьа лезгидал рахун, лезги чӀалаз талукь яз ихьтин куьруь мярекатар тухуз. Закир, сайт. Лугьуз кӀанзава заз насчёт ютубдал эцигзавай шейэрин патахъай, гьабурун качество. Например, заз ракъурзавай, лично заз ракъурзавай материалар ава школайри. Ахпа, ну, гьабур икӀ эциг жедайбур, эциг жедай хьтинбур, вучиз лагьайтӀа ютуб им вири дуьньядиз аквазвай шей я ман, гьа сайтдал эцигзавай шей я. ГьакӀ я, аялрин ихьтин культурайрин чи, гьабур клип тавуна гьихьтин хьайитӀани сниматьна ракъурна за. Вот гьа моментар хотел бы попросить и контрольдик кутун патал. Амма кӀвалахар куьруь цӀинал ийизва? Ну, стараемся, вири ийизва, готовимся. Чалай алакьзавай кӀвалахар. Газет? И гузва, Нариман Шамсудинович, материалар, ана районда кьиле физвайбур жезмай кьван алахъна гузва, газетдиз агакьзавайвал, вири ийиз гузва. А так, Гьажибег Гьажибегован материални фенва, исятда лезги чӀалан еке материал ава и газетда. Вири. Яни пландал амал авуна куьне кӀвалах тухузва? КӀвалах. Четинвилер ава? Четин, Абидин халу, Абидин Саидовични чазва. А так вири коллектив чкадал алазва нормально. Телевидение. Телевидение чи кӀвалах тухузва, алатай оргкомитетда хьайи тапшуругърикай тамамар авунвайбурни ава, ийиз тахьанвайбурни ава, авун тавунин себеб ам я хьи, коллективда ругуд касдикай пуд касни чаз, пуд кас я чкадал алайди, агакь тийизвайбурни хьанва, авунвайбурукай кьве ктабдин презентация авунва, и вири структурайри ийизвай мярекатар чна къалурзава, сниматьзава. Ахпа ютубдал эцигзава, инстаграмриз акъудзава. Четинвилерикай рахайтӀа, гьа гьамишанда хьиз жезвайди са операторрин патахъай, алай са оператор къени, Казбек халу больничныйда аваз, гьадавай попроситьна, библиотекадин материал снимать авун патахъай чна кӀвалахал акъуднавайди, монтаж ийизвайдини са кас я авайди, Мегьамед халу, кефи авачиз гьамни больничныйда ава. Четинвилерикай лагьайтӀа, авайди са тӀимил образованиеди абурун патахъай я. Гьана флешмобар гьа и сайтдал Закира лугьузвайвал вегьезва, сад-кьведни авач, вегьезва сад хьиз лугьузва, Назират Магомедова поручение ганвайди лугьузва, главади, адал алайди я протоколни, поручениедал алайди я, са школади вад, 10 снимать ийиз ракъурзава чун, агакь тийизва, гьахьтин четинвилерни авазва. Я югъ авай туш, я йиф авай туш, я цӀуд, 11 талгьана вегьезвай сад хьиз флешмобар, гьабур акъудна кӀанзава инстаграмри. Акъуд тавурлани инстаграмдизни вегьейла, электронный почтадиз вегьейлани, телефон, ватсапдизни кваз вегьезва. Четин хьана гьадан патахъай алай гафар са тӀимил агакьзавач, флешмобрин патахъай. Ахпа и культуради гьабурузни авай тир тапшуругъ адан патахъай, флешмоб ая лагьана. Гьа флешмобдин патахъай гьавида и Жабир халуди авуна вичи определённый 40 касдикай 10 кас вичи дуьз авунвай инсанар, гьабур вегьена, гьабур чна сразу вегьена YouTube каналда. А и образованиеда гьахьтинбур авач, ам директордилай гатӀун, школадин муаллимдилай гатӀун, аялди вичелай, диде-бубадилай гатӀун, вирида вегьезва гьа са роликар, гьабуруз вуч лугьудатӀа, гьадан патахъай са тӀимил четинвилер авазва. ЛагьайтӀа и малум тирвал виридаз, и лезги чӀаларин сад лагьай оргкомитетдал хьайи ама «С трёх до семи лет» конкурсдин патахъай виридаз аквазвайвал, уже кьве гьафтедилай виниз я инстаграмда конкурс кьиле физва. Конкурсдин участникар чаз хьанва, 80-дахъ агакьнава, гьелелигда чаз вахт амаз къе йифен сят 12-далди чна кьабулда гьабурувай заявкаяр. Заявкаяр лагьайла видеоматериалар. Гьа материаларни условиядихъ гзафбур акатзавач, условиядик акат тавунин себебни гьам я хьи, бицӀи аялар 3 йис хьана, пуд куплет, кьуд куплет кӀелзава, минутдал чи условия авай тир, ну, 1 минутдилай 2 минутдалди. Ну, агакьна гьана шикилар аламизва, инсанар я, гъавурда акьазвач гьабурни. Ну, 20 уже участник уже чна инстаграмриз вегьена. 35 агъзурдалай виниз подписчикар хьана чаз инстаграмда, исятда алай вахтунда кӀвалах физва, диде-бубайрин гьа кӀвалах вилик кутаз алахъзава. Четинвилер лагьайла, гила чаз условияда авай тир ама жюри конкурса. Гьадан патахъай вуч ийидатӀа, чаз хьанатӀа, алатай адал оргкомитетдал лагьайла, жюри кӀанзавай пата райондай са кьве муаллим хьанатӀа пеш жедачир. Маса районда. Гьана чи конкурсда участвовать чи райондин аяларни ава, Магарамкентский райондин, Хивский райондин, Белиждани ва и Махачкъаладани са пуд аял. Гьа аялар чна чир жедайвал эцигнавач, аялди къалурнавайди, аялдин тӀвар, фамилия, и вад, ну, шумуд йис ятӀа аялди, гьам гьинай я, вуч я, чна са аялдални кхьиз туначтӀа, гьана килигдайвал, ну, къимет гудайвал, чир тежедайвал, дуьз вичи къимет жедайвал. Всё. Амма месэла и пландик квай гьялда информационное агентстводиз талукь вири квез кӀанзава. Гьалнавайбур гьа и ктабрин презентация авай тир, алатай йисарин презентация хьайи, вири ктабрикай фильмар лагьанвай тир, гьам гъиле кьунвай тир, шазни авунвай тир, ма гьадаз добавка ийиз кӀанзавай чаз. Ну, музамдин къулун чаз кефи авач, кьве гьафтедилай виниз зи кӀвале аваз, больничныйда аваз. Гьам гьада гъиле авай тир. Ну, инсан начагъзава лагьана кӀвалах тавундиз туш, квез ахьтин вахт ама, ктабрикай туш, за квез лагьайди я, и кӀуьд конференция хьайидакай, фильм. И са гъвечӀи хьтин документальный ядакай, репортаж ядакай кино тешкилда. За тӀалабзава квевай и кӀвалах авун. НачагъзаватӀани авайди пешекарар, эвера желба я, ам куьне авун лазим я. Айид. Мад вуч ава квез лугьудай, вуч четинвилер ава? Мад четинвилер авач. Юлдашар, эвер хьана, Гуьзел, Гуьзел. И оргкомитетдилай и чӀавалди хьана и муьрдатда, гьелбетда, кӀвалах вилик фенва программада, чна гьазурнавай чӀаларин йикъан къаршидиз. Къе стендрин нетижаярни кьазва. А чал тапшурмишнавай вад лагьай классдин чӀаланни литературадин ктабрин веревир куьтягьнава ассоциациядин муаллимри. Гьадан чна теклифар абур хканва, къе гьазур хьанва. Генани куь килигна мад ихьтин чна кутун кӀанда, крар аваз хьайитӀа, чна генани гьабур кьабулда. Хъсан отзыварни, ктабдин метлеблувал, къиметлувални къалурнава гьа ина. Ахпа са гаф мад лугьуз кӀанзава заз, и диде-бубайрин собранияр, дидед чӀал хуьнин карда и суварин вилик тербиядин сятер, гьабурни, гьабурун кӀвалахни йигин хьанва исятда физва чи школада. А куьне лагьай Кагальский школадихъ галаз чи хуьруьн, чи школадин алакъа ава. Гьабуру чаз мукьвал-мукьвал зенгер ийизва, вучиз лагьайтӀа абуруз хабар ава чи школада кӀвалахнавай, чи хуьре яшамиш хьайи чаз урус кьве муаллим авайди я, Нина Иосифовна и чи Магомедова Таисия Митрофановна, исятда вичин пенсияда авай. Гьадахъ галаз чи школада гзаф классрин абур ава, и волонтёрство, куьмекар гуз гьадахъ галаз алакъаяр ава. Чна гьа Кагальский школадин акъажунра иштиракда, чна гьабурузни гаф ганва, гьана видеороликни жеда аялрихъ галаз, гьакӀни гьа Таисия Митрофановнадин уьмуьрдикай, чи школада кӀвалахнавай йисарикай са гъвечӀи хьтин презентация авуна, гьахьтин кӀвалахни жеда. Ахпа са шад жедай кӀвалах мад ава, Нариман Шамсудинович, чи школадин Гьуьсейн Абидиновича тӀвар кьур аял, кӀуьд лагьай классдин Шихрагимова Амина. Гьа аялдиз ихьтин мумкинвал хьанва, федеральный проект ахъайна цӀийи «Открытые уроки» Москва шегьерда. Гьадахъ галаз алакъа ава, на атана чи школадиз, гьа аялдикай видео сниматьна, гьадакай къачуна малуматар, аялни бегенмиш хьана, гьамани язва чи чӀал хуьнин карда тешкилнавай проект. Именно чи дидед чӀаларин рекьяй. Гьана чна гележегдани гьана чи кӀвалах давамарда, гьабурухъ галаз чи алакъа ава, хуьда. Мад ахьтин лугьудай затӀ авач. Вацра са шумуд суалар авазва, ина ибурукай Афгъанистандини, чи къени 3 лагьай февралдини, и лезги чи чӀаланни, ибур вири суварар, лезги чӀалан сувар чна лап шадвилелди тухун герек я, гьазурвал чна аквазва, ну, мярекат, гьикӀ лугьудайди, кьиле тухвай нетижада къалурдайди, хъсан чӀалан алакьунани, алакьуначни гьикӀ чӀал лугьуз хьайитӀа, гьакӀ хъсан чӀалан тухузни жедайди. Ну, и конференциядин, ну, инал лугьун герек я, чидач, амани Афгъанистандин ктаб чна уже тираждиз ганва, акъудзава. А конференциядин ктаб гьелелигда вил алаз акъвазнавайди я, эхиримжи корректировкадай мус хкведатӀа. Хтанмазди гудайди адаз, акъуддайди я, агакьдайди я акъудиз ама. Ахпа мярекатра хъсандиз иштиракун паталди чи векилар культурадин центрдин гьазур я, абурухъ информация тухванвайди я. Заз са ихьтин меслят ава. ЦӀинин конференциядин материалрин къведай выпуск ИкӀ яргъалди вегьин тийин. СтӀал Сулейманан шииратдин йикъалди ама акъудин. Ам чалай алакьзавай кар я. Яргъал вегьиникай хийир авач, вучиз лагьайтӀа и материалар герек я сифтени-сифте къведай конференциядиз гьазур хьун паталди. Ам виликамаз кӀелна, ада веревирд авуна, хъсан-пис, вуч чалай алакьнава, докладра авай месэлайриз фикир гайила, чалай конференциядиз им гьазурвилин уже хъсан рехъ жеда. Кьвед лагьайди, телевидениедани и алатай конференциядикай заз чиз материалар гун хъсан месэла, са тӀимил кьван гзаф хьана кӀанзава чиз. Мад конференциядал, алатай конференцийрал за фикирзавайвал, рахазвай инсанри докладар кӀелзава, вирида чизвай месэлайрин патакай рахаз ван вахт акъудзава. Им дуьз кӀвалах заз чиз ижаза хьтин туш. Заз чиз доклад ваз кхьизвай къайдада, дуьз къайдада. Но экъечӀна рахадай вахтунда тезисарла, ви докладда вуч, на цӀийи вуч лугьузватӀа, гьа месэлайрикай рахух, гьабурукай лагьана кӀанзава чиз. Доклад вирида чидай, а бейрикай рахуникай заз чиз хийир авай туш. Чухсагъул. Сажидин муаллим. Гила за къалурзавай меслятар ихьтинбур туш, абур вири гъавурда авай инсанар я, абур чпин кӀвалах ийизва. За сифтени-сифте жуван вуч авуна кӀандатӀа, лезги чӀал паталди, гьа кардал машгъул я. Ну, Фейсбукда авайбуруз аквазва зи иштираквал. Адалай къецелай за аялрин бахчайра авай коллективрихъ галаз сих алакъа тухузва. Абуруз цӀийи шиирар тӀвар гузва. Мукьвара мумкин я цӀийи мани акъатун, абуру кӀвалах ийизва, СтӀалрин багълариз бахшнавай. Заз акъваздай мажал авай туш, зун а пакамалай нянал гьа компьютер кӀеле ава. Ахпа завай икьван чӀавуз за переводар авур тушир. Ахпа переводриз гечӀайла, исятда зи кьил цӀавунва, виридаз кӀанзава переводар авуна. Гила виридакай рахун тавуртӀани, Вьетнамдин шаир авайди я, Мин Фан Ван лугьудай кас, гьада са цикл шиирар зи Хашиминан тӀварунихъ галай сайтда эцигнава, «Великий лезгинский язык перевёл» лугьуз ава. Адалай къецелай Украинада международный ихтиям авайди я, ана заз зи шиирар перевод авуна, за гьабурун шиирар переводна, почётный диплом гана, Вьетнамди абуру акъудай шейэр за са жуьреда авуна, ахпа исятда, ну, зун гзаф шад я, амма газетра акъудзавачтӀани, Дагъустанда дишегьли журналда «Мелек ва Мелик» лагьана са гъвечӀи хьтин поэма акъуднава. Ахпа Узбекистанда буюрнавай заз гьана, халкьдин шаир, игит кас хьайиди я, Абдулла Арипов лагьана, гьада 80 йисан талукь яз заз абуру буюр авунва, ну, завай ихьтин чӀуру арада физ хьанач. Ахпа гьадан са еке шей авайди я, «Авиценна и смерть» лагьана. Гьам за лезги чӀалалди элкъуьрна, заз «Лезги газетда» и неделяда акъудда лагьанва ам, цӀини кьван. Газетда сокращать цӀини кьван. Ахпа ада Фейсбукда целиком гуда лугьузва. Ну, бес, кӀвалах акъваздай мажал авач. Чухсагъул, Сажид муаллим, куь Аллагьди хуьрай. Чи жегьилриз, балайриз авани лугьудай гафар? Маргим Маханович, буюр. Куьрелди лугьуда. Чна алатай ана, ядал, заседаниедал чи оргкомитетда чи планда къалурнавай мярекатар абур гьисабна ам авур тир, килигай тир. Абур исятда мярекатар кьиле фейибур фенва, физмайбур физма. Са кӀвалах лугьуз кӀанзава, инал Сави Мирзоевича лагьайвал, 16, 17 лагьай абуруз, февралдиз авай мярекатар тӀимил вилик хкана кӀанда, вучиз лагьайтӀа чаз гъалибчийрин тӀварар 15 лагьай адаз, февралдиз виридаз чир хьана кӀанда. ТахьайтӀа дугъриданни агакьзавач абур, гьазуриз гьазурна кӀанзавайди абуруз, абур агакьзавач. Кьилин месэла исятда чи абурун вилик квай гьазур хьуни и теклифдин чарар агакьарун я инсанрал, вужар къвезватӀа, абурун сиягь чаз гваз, список гваз чаз. Гьабуруз гузвай информационный, амма Нариман Шамсудинович квез гва, гьамни гагь куь адал рази хьана ам хьайитӀа, гана, и йисара гузвайвал агакьардай абуруз авайди управление образованиядиз гьахьтин ам чпин каналар, гьабур агакьардайвал гьа инсанри. Кьвед лагьайди, хъсан кьиле фин паталди и ама, и чи мярекат, чи конференция, инал докладар дуьз ксариз гана ва дуьз докладар хьун, им кьилин месэла я. И докладарни исятда ийизвай ксариз чна кхьенвай, и план, сценарий кхьенвай са Магомед Ибрагимов галачиз, и редактор чи газетдин, адаз къе адахъ галаз рахада, адаз гьакӀ предварительно лагьана лугьузва, ну адахъ галаз кьилди рахана кӀанзава, амма абурухъ виридахъ чпин абур докладар ийизвай, абурун темаяр вири агакьарнава, абур ийида. Ина са месэла ава, ина чна эвернавай, и теклифнавай ксарикай Къуба патай къвезвай чи гьар йисуз къвезвай мугьманрин месэла, заз чиз теклиф авуна кӀанда, ну, атун-татун, къвез хьун-тахьун, абур чпин, ама, чпивай, чпин кӀвалах я. Выставкаяр ана эцигзавай чна саки вири гьазурзава, стендар, и школайра гьазурзава, лап исятда алатай йисаралайни хъсан яз, абур гъиз уже ана чи, ана залда яна эцигнава, ва гъинни хъийизма, и кӀвалахни физва. Вот и баннердин патахъай инал имани тадиз авун кӀанзавай кӀвалах я, идан ихьтин проектар гьазурнава чна адахъ галаз. Куь килигна, нигагьда тӀимил дегишвилер чна хталайдан рангарин абурун, гьахьтин баннерни чна тадиз ихьтин заказ гана, хкана гьаман вахтунда чи гъиле жедайвал. Ахпа и мярекат кьиле тухун паталди чаз исятда вуч кӀанзава лагьайла, чна ама Гуьзел Алиевна ам авач, Назират Магомедовна авач, чна кьве аял гьазурна кӀанзава, са рушни са гада, ну, ихьтин гъвечӀибурни авай, ихьтин юкьван адан кӀуьд, ихьтин муьжуьд-кӀуьд лагьай классринбур авай, хъсан абур. Гьабур кӀелдайвал гьанал башламишдайла чи мярекат, кьве шиир, Лезги газетдиз бахшнавай сад, садни и Хазран, адан Кьасумован, ам ава, ихьтин Куьредин хабарар газетдиз бахшнавай. Кьуд-кьуд ама куплет кӀел, гзаф яргъи герек авач, ам башламишдайла мисал, кьуд-кьуд куплет, кьве аял гьазурна кӀанда, гьабур 17 лагьай числадиз, гьабур чна ам ийида, эверна гъана, килигда, ахтармишда. Ва и ама са маса месэла ава, и адаз умуддиз кхьизвай чар, икьван чӀавалди абур кхьизвай тир Ассоциация учителей, от имени Ассоциации учителей родных языков. Ну, аник исятда масабурни кума, маса культурадин. Им ни тарсихъай кхьидатӀа, гьамани чна авуна кӀанзава. Гьамани чирна кӀанзава. Ну, муаллимрин тарсихъай кхьиз хьайитӀа, им анжах са муаллимар кваз хьайитӀа. Иник масабурни кваз кӀвалахарни. ГьакӀ хьайила, заз чиз и гуьгъуьна ама четин са месэлани авач, физвайвал кьиле фейитӀа, чаз гьа адаз 18 лагьай февралдалди чун агакьда, чна гьа мярекат чкӀалай тухуз алахъда. Юлдашар, мад авани фикирар, председатель? Хъсан ам хьанва, ктаб хьанва Афгъанистандин иштиракчийриз талукь тир. Вири Афгъанистандин иштиракчийриз шикиларни аваз, абурукай куьруь малуматарни аваз. Им чна акъудда, ахпа чун куьлег хьайи инсанрив чпин агакьарла, чпин меслятар гъайила, са мумкинвал хьайила чна акъуд хъийида. Чухсагъул квез. Заз чидай гьалда иман куьне акьалтӀардай йикъара чи оргкомитетдин векилар и конференциядин сборникни. И баннердиз заз икӀ кӀанзавай, юлдашар, и баннерар, ибур куьне месэлаяр оргкомитетдал гъана кӀандач, ибур оргкомитет тухудалди са югъ-кьве югъ вилик амаз, Виссарионович куь, Марди Михайлович куь атана, месэлаяр геж куь вахтни рекьин тийидайвал, чи вахтни хуьдайвал, кьиняй жедайвал, гьабур гваз куь атун лазим я. Ибур зун килигнава, вучиз ятӀани, кагъазар кхьизвайбур гежел аваз, юлдашар, дуьз туш, а са мус лагьайди ибур оргкомитетдин, пуд лагьайди чна тухузвайди. Алатай оргкомитетди абурни кутуна гузва. Марди Михайлович, за квев агакьар хъийида. Гьазурзавай кагъаз Мергьеметлу фондуниз председатель комитетдин тӀварцӀихъай ракъурна кӀанда, я тахьайтӀа халкьдин шаир яз куь тӀварцӀихъай ракъурна кӀанда. Зи тӀварцӀихъай ракъурун дуьз аквазва заз, зи тӀварцӀихъай ракъуриз хьайитӀа, им официальный хьана кӀанда. Чна вуч авунватӀа, вуч ийизватӀа куьрелди, са абзац и кутугъ хьана кӀанда, Марин Ваханович. Ахпа планни кутуна кӀанда чна вуч ийизватӀа. Къуй мергьяметлу фондунин попечительский советдин руководительдиз Имам Заминовичаз акурай ийизвай кӀвалах. Ахпа и месэлаяр, мярекатар вири авайди я, авай тушни куьне фикир хъия. Инсценировка сказок хьайиди я йисуз садикри? Садикри? Кино яз? Ну, килиг хъия, им за квев агакьарда, им туькӀуьр хъувун кӀанда, Марин Ваханович, срочно. Им сад, кьвед лагьайди, пуд лагьай оргкомитет я чна тухузвайди, чаз аквазва кӀвалах вилик физва, за чухсагъул лугьуз кӀанзава вири инал ацукьнавай чи пешекарриз, чи идарайриз. КӀвалахар разивилел кьабулни ийизва чи халкьди, хъсан мярекатар жезва, абур хъсан раижни ийизва халкьдал. Заз гила акурбур гзаф хьанва, вирибуруз чухсагъул лугьуз кӀанзава, са ам къейд ийиз кӀанзава, ифу чразвай аялрин бахча, Мавлидхуьруьн бахча туш. Аферин, ихьтин мярекат тухвана воспитатель, тербиячини, адаз аферин, баркалла. Аялрихъ галаз хъсан мярекат тухванва, фу чраз, фан къадир хьун, чи месэлаяр, абур вири адетар хвена, гьикӀ авуна кӀанзавай тарихдилай эгечӀна, исятда алай девирдин фу чурунин месэлаяр къейднава. За гила адаз къимет гузвай туш, заз бегенмиш хьана, адетдин инсан яз, гьа ихьтин мярекат къалурнава, ютубда ава, телевидениедани къалурнава. Ихьтин кӀвалахар гзаф хьана кӀанда, чухсагъул ихьтин тербиячийриз, чухсагъул чи аялрин бахчайриз, школайриз, культурадин маканриз, библиотекадиз, амай инал ацукьнавай юлдашриз ийизвай кӀвалах. Неинки гьамиша садбуру авуна кӀанда, вири желбна кӀанда. Чаз аквазва, чун раханватӀани, хуьрера авай культурадин маканар, яргъал тир хуьрера авай библиотекадин филиалар, школадин организацияр, и школаяр чеб, образованидин организацияр иштираквал лап зайиф. ИкӀ хьана кӀандач. За тӀалабда и конференция жедалди чун агакьайтӀа, агакь тавуртӀа гьич, чна, чаз герек я, Марин Ваханович, квез тапшуругъ, 5-10 вини кьил чин авай райондикай буклет гьазурна кӀанда, та мугьманриз гудайвал. Гьана вуч хьана кӀанда лагьайтӀа, куьруь тарих, куьруь агалкьунар ва чи райондин иер гуьрчег чкаяр туристриз къалурдайвал. Ихьтин буклетни гьазурун тӀалабда. Гьам килиг хъия, гьам акъуд хъувуна кӀанда, аватӀа, куьн меслятар хъувуна, фикир хъувуна, куьне гьазурди це, за адаз килигда. Телевидениеди вири агакьзавач лугьузва куьне инал, гьелбетда, гила инсанар начагъ жезва, са пай коллектив начагъ жезва, гьакъикъатда чи гзаф структурайра, отделра, управленийра гьакӀ ава. Михьиз начагъ жезвай отделарни ава. ТӀимил кьван кьецӀ гана и начагъвиле чаз, чи кӀвалахар вилик финиз, гила чалай аслу кӀвалахар туш, абур Аллагьдин гъиле авай кӀвалахар я. Гьа са вахтунда чна гила авай са оператор, гьелбетда, агакьдач, 10-20 мярекат жезва са йикъан къене и школада, тӀа школада, и культурадин учреждениеда. Аниз килигна куьнени жагъурна кӀанда ахьтин мумкинвилер авайди хуьрера, винтиниз къачузвайбур, камераяр гвайбур, гьабурун мумкинвилерикай менфят къачуна кӀанда. Гьадалай алава яз анал гьамиша лугьузвайди, мад сеферда за лугьузва, школайра, 10 школада чаз камераяр ава, 10 школада чаз квадрокоптерар ава, точки роста. Абуру къуват ишлемишна кӀанда. Исятда аялар, за лагьайди, телефонрин патахъай, аялри школайра, тарсара телефонар тахьуй, багьа телефонар гвай аялар ава. Гьанал ягъайтӀани жезвайди. Абур телевидениедин работникрихъ галаз алакъа авуна, гьи формат, гьикӀ я, муькуь я, кӀан хьайитӀа руководительдиз ибур гьял жезвай месэлаяр. Гьелбетда, вири вегьена телевидениедал, ибур тешкилиз тун дуьз туш. Абурни агакьзавач, сайтда гана кӀанзава информацияяр, муькуьбур гана кӀанзава, куьнени куьмек гана кӀанзава. Гьелбетда, дублировать авун дуьз туш, гьа са информация муаллимдини гайила, руководительдини гайила, масабуруни гайила, аялрин диде-бубадини гайила, гьелбетда, ибур вири веревирд авун, вири фикир гун, вири гьисаба кьун четин месэла я. Ахпа заз гележегдин чна мад са оргкомитет тухун хъийида къведай гьафтеда. Оргкомитет жедалди, инал ацукьнавай юлдашри куьрелди ганвай тапшуругъар протоколдин, гьелбетда, иман протоколда лугьузвай ихтилатар, абур гьибур гьялнава, гьибур гьялнавач, себеб вуч ятӀа, гьа къайдада зал справка хьун лазим я. КӀвалахдиз фикир це, оргкомитет тухудалди, инал авай тухудалди. Амай юлдашри ахпа чпин меслятар, фикирар ва вучиз гьялиз хьанвачтӀа вилик квай месэлаяр жаваб гуда оргкомитетдин вилик. Заз ихьтин тӀалабун ава телевидениедиз, чи информационный агентстводиз талукь, за лагьай ихтилат, куьруь чӀукар, бегенмиш хьайи чкаяр, видео материалра, школайра, библиотекайра, мани ягъуни, са ихьтин хийирдин, маналу гаф лугьуни, келима лугьуни, гьа чӀукар акъудна, адаз тӀвар гана, соцсетра, сайтда акъудун. Ихьтин тӀалабун авай протоколдик кутур. Инсанар гзаф жедайвал флешмоб жегьилри, за чидай гьалда, тухвана кӀанда, Фарид. Куьне, волонтёрри, чи жегьилри тухуда чна, гьи шиир хкянаватӀа, гьаман чаз чир хьурай, Аллагьди кумуд квачни чна иштиракда. Ахпа гьелбетда, инал лугьузвай материалрин, месэлайрин патахъай зун рази я, вуч кӀантӀани хьуй лагьана, конкурсар, акъажунар хьайила, маса мярекатар хьайила, вуч кӀантӀани хьуй лагьана, аялар майдандиз акъудмир. Абур акъудзавай, лугьузвай гафар, келимаяр, шиирар сад лагьайди мана-метлебдин жигьетдай тамамбур хьана кӀанда, кьвед лагьайди лугьунин тегьер фикирдиз къачуна кӀанда. Чаз аквазва, гьикьван чна лугьузватӀани, муаллим лугьуз кӀелзава чи аялри. Яни кхьенватӀа гьакӀ кӀелзава. Муаллим лагьайтӀа, им орфоэпиядин лап дуьз къайда я, муаллим гьакӀ. Я тахьайтӀа лабиал сесер, им гьамиша за лугьузвайди, мад сефер тикрариз кӀанзава. КӀелдайла кӀвал кӀелзава. Акъвазна кӀелзава. Лабиал сесер вичин къайдада кӀелун лазим. Имани урус графикадин бинедал алаз чна чи кхьинар арадал атанвай, адан таъсир. Гъавурда туна кӀанда аялар кӀвал кӀелзавайди, акъвазна кӀелзавайди. Ихьтин месэлаяр тӀимил туш орфоэпиядиз талукь яз, чи школайра, гьам куь ассоциацийрин меслятар яз куьнени гъана кӀанда, идаз икӀ фикир гана кӀанзаватӀа, гьикӀ и татугайвал арадай акъуддатӀа, ва чнани кӀвалахдиз артух фикир гун лазим я. И тухузвай акъажунар и Инстаграмда, цӀи аялрин чи, аялрин бахчайриз физвай аялрин, амма гъавурда тунин кӀвалах твах, диде-бубайри гъавурда тур, вичин конкурсдин вичин къайдаяр авайди я. 1 декьикьа яни кӀаниди, 1 декьикьада аялди вичин шиир кӀелун лазим я. Ахпа наразивилер тежедайвал. Гьавиляй телевидениедиз талукь яз за чи гьуьрметлу инсанар конкурсдин, адаз вичин оргкомитет гъвечӀи ам авайди я. Муаллим вахани жедани, тахьайтӀа управление образованиядин векилар жедани, вуж аватӀа, гьабуру чпин фикирар лугьурай. Вири телевидениедал вегьин дуьз туш. Лугьурай телевидениеда конкурсдин вичин гьихьтин къайдаяр аватӀа, гьабур чи диде-бубайри гъавурда кьадайвал. Жюридин патахъай зун рази я, инал куьне заз меслят къалурна кӀанда, вири иштиракчийрин, аялрин арада тефир тун тавун, им виридалай важиблу месэла я, вири акъажунра, гьуьрметлу юлдашар, инал руководителар я куь вири. Тефир чи аялрин пата, чи аялрин арада тамир. Гьакъикъатда гъалибчи вуж ятӀа, гьам къейд авун зи лап чӀехи тӀалаб я. Гьаниз килигна гила Сажидин муаллим квевай жедани жюридин председательвал, ни ийидатӀа, са кьве муаллимни жагъурна къвалав гвай районрай гила Мегьарамдхуьруьн аялар аватӀа, гьана са муаллимдиз эвердани, Юсер Амидинович, рахана управление образованиядин начальникдихъ галаз, лезги чӀалан са хъсан муаллим авурай чна, адаз са чухсагъул лугьуда. Хив районда анал Сейфуллагь ава, акьуллу кас я, дуьз хъсан муаллим я. Ахьтин муаллимар хьанатӀа, чи халкьдин гележег чӀалан патахъай хъсан жеда. Гьадаз эвердани. Фикир хъия, къе заз куьне, Мурад Вахаевич, куь, Юсер Амидинович, куь, КТВ куь, Небиева, куь меслятар це и жюридин патахъай, куьне лагьай месэлаяр. За чидай гьалда чаз таниш-билишарни ава, хванахвайрни ава Кыргызстанда, Азербайжанда, Туркменистанда, Туьркияда. Гьана авайбуру агакьарна конкурс, гьана авай аялрин иштиракнавай гьикьван абурлу кӀвалах жеда. Эгер аваз хьайитӀа мумкинвал, гила къе куьне агалзава лугьузва, гьаниз, Сажидин муаллим, квез танишар гзаф авайди, гьар гьукуматда сад-кьве аял хьанатӀа, гьикьван хъсан жеда. Эгер квевай Фейсбукда лугьуз жедани, чаз ихьтин зи фикирдай акъатнава, заз лугьуз кӀанзавай тир. Гьабуру аялрин иштиракнавайтӀа маса гьукуматрин, чи лезги аялрин, абурлу гуьрчег кӀвалах жеда. Иман килиг хъия. Вад лагьай классдин ктабдин ассоциациядиз ганвай тапшуругъ муаллимрал агакьарна, вад лагьай классдин тарсар тухузвай, буюр, куь меслятар гъваш, ани автор зун ятӀани, ани гъалатӀар кумазмай, юлдашар. Абур гъалатӀар чна арадай акъудун лазим вири ктабри. Критикадин садазни хъел атана кӀандач. Тамамди хьана кӀанда, адакай хийир хьана кӀанда гележегдиз. Заз ихьтин тӀалабунни ава, куьнени фикир ая. Чи патал алай, маса гьукуматра авай чи агьалийриз чӀал чирун патал чавай куьмек кӀанзава. Чаз икьван муаллимар ава, чаз ихьтин мумкинвилер ава. Гьуьсейн Абидинович, куьне ассоциациядихъ галаз санал фикирай кван, 1 лагьай, 11 лагьай классда лезги чӀалан тарсар, важиблу тарсар. Гьабур лентиниз къачуна, ну, исятда гила куьгьне термин я, адаз камерадал авуна, тарсар чеб. Гьар вири тарсар тахьайтӀани, важиблу хъсан тарсар гьазурна са ихьтин ама, патал алай чебурал агакьарайтӀа хъсан тир. Ачух тарсар тухузва, гьабур вири кӀватӀна, мумиламишна. Яни ассоциациядин гьакӀ вуч кӀватӀун хьуй лагьана, ну, кӀватӀ хьана ийизвай туш, им чи чӀал хуьн патал, чӀалан гележегдиз фикир гун патал вири чпи пай кутазва. Гьа паюникай са пай язва квевай кутаз жезва, хъсан муаллимри хъсан тарсар тухун, гьабур къачуна, гьабур хуьн, гьабур YouTube каналдиз гун, къуй ишлемишрай маса гьукуматра яшамиш жезвай чи агьалийри. Гьа комиссиядин патахъай представительный органдин депутатрин, зун рази туш куьне лугьузвай гафарихъ галаз, куьн са чар туш, чар къуват я, куьн председатель комиссии я. Квез гайи тапшуругъ районда куьне кьилиз акъудун лазим я, куьн фена ахтармишдай ихтияр квез авайди я, куьн халкьдин депутат я, квез гьахъвал гвай инсан я, чирвал авай инсан я. Чаз чи тӀалабун я квекай куьмек хьун. Месела, за квез ихьтин зи тӀалабун лугьуда, управление образованиядихъ галаз санал, исятда ахтармишзавай школаяр ава, вири педагогический тухузвай совещанийрал куь иштираквал герек я. Образованиедиз талукь тир вири месэлайра куь иштираквал герек я, куь меслятар герек я. Чкадал алай муаллим ятӀани, чӀалан муаллим туштӀани, гьикӀ ятӀани тешкилунин патахъай квевай депутатрин векил яз куьмек жезва. Чар куь гъиле авай, адан къуват чӀехи я. Куьне эцигнавай месэлаяр гьял тийидай, депутатри гьял тийидай ихтияр садазни авай туш. Гьаниз килигна, исятда ахтармишзавай школаяр гьибур аватӀа, гьа ВПР-дин, муькуь месэлаяр. Буюр, ахтармиша, татугайвилер ийиз тамир, я акъудиз тур, чӀуру кӀвалахар ийиз тамир. Зун садрани атай депутатриз, иллаки председатель комиссиядал, садрани кьабулдач лагьана ихьтин месэла хьайи туш, куьмек це чаз, образованиедиз, райондиз. Буюр. А чи къуват, квез чир хьана кӀанда, лап чӀехи я. Ни идаз талукь яз куь фикирар, меслятар газетдин патахъай лугьузвани, буюр, куьне кхьихь. Чун вердиш я, чӀурузва, писзава, хъсанзавач. Ну, гьар сада вичин къуьн кутан куьмек гумач. И жигьетдани, юлдашар, и адаз фикир це. И статьяйрин, макъалайрин сборник акъудунин вахтунин патахъай зун рази я, буюр, гьазур куь меслятар. Ахпа и конференциядин вилик резолюцияда, алатай йисан конференцияди вуч авунватӀа, вуч хьанватӀа, вуч алакьнавачтӀа, зи вилик хьана кӀанда ахьтин справка. Ассоциация, районное управление образования, управление культуры. Эцигнавай месэлаяр гьибур гьялнава, гьибур гьялнавач, вуч четинвал ава, вуч авуна кӀанда. Къведай оргкомитетдал чна кӀватӀда, гьелбетда, и чи эхиримжи, амма гьанал амжидайвал. Сажидин муаллим, куь къуватдикай менфят къачуна кӀанда чи жегьилри, чаз квехъ мягькем сагъвал хьана кӀанзава, эвелни-эвел куьне чӀугвазвай зегьмет квез гьалал хьуй. Чи халкь патал, чӀал патал, адетар патал куь зигьин хци я, квевай вуч куьмекар гуз жеда чи жегьилриз, куь къаюмвилик кваз куьмек це. За тӀалабда чи КТВ-дивай, сайтдивай Сажидин муаллимдикай са ихьтин гъвечӀи хьтин репортаж авун, ада ийизвай кӀвалахар инал чаз аквазва, Вьетнам, Украина, масанра авай чи абурухъ галаз яратмишзавай инсанрихъ галаз авай алакъаяр чи регионра авай зурба я. Чухсагъул, Сажидин муаллим, квез, ибурни куьне къведа жегьилар куь патав, абуруз куьмек це. Мад са месэла ава, чӀукар акъудна за лагьана инал квез, инстаграмра янра гана кӀанда. Ахпа и чи мярекатра музейрин къуватни желбна кӀанда, музейрикай менфят къачуна кӀанда. Иллаки СтӀал Сулейманан музей, Алкьвадар Аслан эфендидин музей, гьабурун къуватни хьана кӀанда, и гьабурун пайни хьана кӀанда чна ийизвай кӀвалахдик. Заз абурун пай гьеле тамамдиз аквазвач. Маса месэлаяр заз авач, эгер суалар, баянар амаз хьайитӀа, буюр.